Зегьы еицырдыруа акоуп, аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа раан Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахыҵны ҳреспублика ахь зхыԥхьаӡара маҷҩым аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи шаауа. Есышықәса ари азҵаара иалацәажәоит аԥхынра ааимҭазы. Ус иҟаҵан сынтәагьы. Избанзар, 2016 шықәса рзы Аԥсныҟа аара згәы иҭоу рхыԥхьаӡара акыр ишьҭыҵуеит, иҳаҩсыз ашықәс азы аасҭа. Аԥхын, хымԥада, ауаа рхыԥхьаӡара иацлеит, амашьынақәа рхыԥхьаӡара иацлеит, ирацәахеит ауаа Аԥсныҟа аԥсшьара иаар зҭаху. Арҭ аԥсшьара мшқәа рзы асабшеи амҽышеи Аԥсныҟа иаауаз Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа рҭыԥ аҟны акыр аамҭа игылан, рышәҟәқәа гәарҭаанӡа рҳәеит уи збаз. Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа иазгәарҭеит ауаҩԥсы ишәҟәқәа ргәаҭара ахатәы ԥҟарақәа шамоу, насгьы уи ишазыԥҵәо 2-3 минуҭ инарыцны. Апроблемас иҟоу еиҳараӡакгьы аурыс аҳәаа инахысуа иаҳа аамҭа рацәаны ирыцәцоит, избан акәзар, ахәыҷқәа нрыцу, рҭаацәа рхәыҷқәа нрыцу иаҳа лымкаала иҭкааны рышәҟәқәа гәарҭоит, убри, хымԥада, ауаа изнагоит. Иахьа аҳәаа иахысны Аԥсныҟа иаауаз аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи ирҳәон, Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа ргәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥқәа рҟны 5-10 минуҭ еиҳаны ишадымхалоз. Чуть-чуть. Быстро. Постояли, а так нормально. Там, да, минут 15. Буквально, да. А в чём загвоздка? Мы просто в очереди. В очереди. В очереди. А с документами то, что быстро всё прошли? Да, да, да. Быстро. Всё, хорошего отдыха. Спасибо. Спасибо, спасибо. Уажәаан уахыки-ҽнаки Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа наҟ-ааҟ иахысуеит 4-5 нызқь рҟынӡа автомашьынақәа. Амҽыша мацара Москвантәи Аҟәаҟа иаауаз адәыӷба иаанагеит 400-ҩык, ашьҭахьҟа ианыхынҳәуаз иагеит 300-ҩык инарыцны. Санкт-Петербурги Аҟәеи ирыбжьоу адәыӷба иаанагеит 300-ҩык, убри аҟараҵәҟьа рышьҭахьҟа ихынҳәит. Адлери Гагреи ирыбжьоу афымца адәыӷба амҽышаҽны 100-ҩык инарыцны ҳреспубликахьы иаанагеит ауаа. Зышьҭахьҟа ихынҳәыз рхыԥхьаӡара 60-ҩык иреиҳауп. Урыстәыла аҳәаа иахысуа Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа рацәак индырхаӡом, ирццакны игәарҭоит рышәҟәқәа. Иаарласны игәаҭаны ишахәҭоу еиԥш иоуҳашьҭуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҳәаа Ԥсоутәи агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥ аҟны макьана инагӡаны иӡбам аҭыԥан авизақәа рыҭара азҵаара. Уи змазарц зыхәҭоу аҳәаахьчаҩцәа арахь иҭарыжьлоит, аха ианыхынҳәуа рнапаҿы ирымазароуп адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҟны ирырҭаз авизақәа. Аха иҟоуп мышкы, ҩымш Гагра, Пицунда, Цандрыԥшь уҳәа инкыдгылан ихынҳәуа. Дара Аҟәаҟа раара, рцара аамҭа ахьрыцәнаго анаҩсгьы акыр иаруадаҩуеит. Ари азҵаара иаарласны ианыӡбаха, Аԥсныҟа иаауа рхыԥхьаӡара еиҳагьы ишьҭыҵуеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.